Kim milyoner olmak ister de kekik. Hangi hatta bir bitki vardır? Cevap kekik. Bundan yola çıkarak kekik nedir? Etlerimizde kebap yaparken mesela kullanıyoruz. Ondan sonra soğuk algınlığında, korona zamanında da kekik çok revaçtaydı. Kekik koronaya karşı bir önlem olduğunda herkes biliyordu. Kekik çayıyla mesela bizim aşı olmayıp da kekik çayıyla ve kekik içerek koronayı atlattığını söyleyen arkadaşlarımız eş dost olmuştu değil mi? Thymus nominaceae familyasından bir cinstir. Lamiaceae. Bilimsel adı Thymus'tur. Evet, bu da bakın yabani kekik, Thymus vesaire türleri var. Kekik 20 santim şekilde ömrü 6 yıl olan bir bitkidir. Lavanta, biberiye, nane gibi kekik de Lamiaceae familyasından. Zaten mis gibi kokuyorlar lavanta, kekik hepsini. Kekik antiseptik ve antibiyotik özelliklere sahip olup soğuk algınlığı ve öksürük için mükemmel bir ilaçtır. Kekik ayrıca bronşit tedavisinde de kullanılır. Kekik yağı en güçlü bir doğal antimikrobiyaldir. Bunlardan biri, bu nedenle boğaz ağrısının tedavisinde yaygın olarak kullanılır.